Chalu. ¿Cómo, Maggie? Peditos. Dile no, pedito, soplando, dile, soplando. ¿Verdad, mamá? Soplando, dile, soplando. Soplando. Muchas luces. ¿Qué pasa? ¿Cómo soplas? Que lo estoy mirando sus pies de bonito. Sus zapatitos nuevos. Ajá. Mira, los enseño también. ¿Tú qué tienes? Y así está muy bien, que le queda. Si no, no le iban a quedar con los calcetas que tiene. Eso también, mire. ¿Tú qué tienes?